Tabuk jodi sikla hwnkha hwnkhe, jamai tamo khlai hinwi swngkha hwnkhe, joining bebosa hinwi se ma sawano. Thani neta rok rang chamani hwnkhe ba urum chama hai pung, prum, prum, prum pungo, manjagwi thang pung. CPM ni neta rok agi chamani hwnkha khe sijakya pung, romphe chama hai, bukugo puila danya hap. Ketoni puila kosom rinda o. Kosom rinda hindai. Olo twrwk, twrwk khe monogo. Hwnkhe batasa twrwk khe war hwnkhe. Abo hai hwnta. Abo chwngno tabuk blame no. Takalai ta kaisa tei dolsa nongkhorkha. Borokni group ni bumung khe joining group. Waisa waisa joining rwkha hwnkhe 2000 rang manphung. Borok tini Takarjala thangwi jai joining rwkhe 2000 mano. Golagati thangwi rwkhe tei 2000 mano. Hai hinwi o swkango dukano hisab khlailai tonglaio. Ya nini bwswng khe 800 hinwi sao. Mane bo char bar joining rwkha. Ya nini bwswng kha char. Bo wainwi rwkha. Ngora nwng biyang thang tongba? Khana, khana boro tong hinwi swngo. O bo party o joining rw nok saima kana le bisoni jottoni party kotor phung. Bisoni rang rw rwnai joining khlai rw. Khana naidi dolsa thangno canter bai. Boro, boro kathalo hinwi salaijak tongo. Boro chori lamo hinwi salai tongo. Boro wngkha abo tabuk, tamo wngkha kaisa bebosa. Borok kha tabuk jodi sikla hwnkha hwnkhe, jamai tamo khlai hinwi swngkha hwnkhe, joining bebosa hinwi se ma sawano. Jamai tamo khlai, joining bebosa, abo tamo sa, oi, nok samya da. Chwng puila Tipra Motha, Tipra Motha hinwi himwi tongo. Ulo hwnkhe, o tei kaisa jotoni bisoni party kotoro thangwi rikhe 2000 man bwla sa. Bas, hakhe cholilai tonglaio. Hwnkhe chini dopha bahai khe kasinai, bahai khe saka kai mannai. Tini Bubagra no kutugo CPM ni neta rok. Sai Jiten Chaudhary no CPM jat hwnwi Ratan Lal Nath Bidhan Sabha kok samani a jaga Bubagra tangwi saya. Bada jati no hamjaknai, chini jat no kuthumwi kok samani. Sai CPM ni amolo Rabi Liton bwtharjak mani. Sai CPM ni amolo chini borok kwbangma rape khlaijak phuru khe norok tamo khlai tong, norok tamo khlai tong. Tini CPM ni jat thwma bai, nwng CPM ni jat hwnjakmani, nwng chwng tangwi hwnai, nwng Tiprasa jat hwnwi hwnkha hwnkhe chwng, yes, chwng nini ukologo tongkhamo, nini bagwi kok sakhamo, nini bagwi andolon khlaikhamo, kintu CPM ni jat hwnwi sama jaga, nwng CPM je khlai hwnkhe, nono CPM jat da hwnkha hwnkhe, nono Congress CPM jat da hwnwi sa. Hai diba? Tei waisa nwng bwskango bason rwna phaikha hwnkhe, bokhorogo bwkhanai thuwi phaisinai. Nwng moni bagwi basa laikha na, salda kok. Salda kok ho. Satung bo kwrwi bwla sa. Hwnkhe to basano kok ya. Meeting o phaikhe meeting o khanaya. Tabuk protekta bisingo odek rwi tongkha, bwrwi rokni bagwi 200 KG khe khwtwng rwi tongo. O khwtwng bo dino baknai hinwi meeting nungkha. Meeting nungman jaga phaikha, mwkhang simi phunuk thang phaikha, bo dino baknai hinwi samani khwna langliya. Tangwi meeting abo last o se sao. Chini netri rok bo chalak tongo, chini bwrwi rok netri rok bo. Je date samni nokhla baknai, abo joto last o sao. Je puila phai thanai hinkhe khwnanai hinkhe ba. Meeting o phai thangkha sa. Khwtwng bo dino baknai hinwi meeting nungkha. Meeting nungman jaga phaikha, mwkhang simi phunuk thang phaikha, bo dino baknai hinwi samani khwna langliya. Tangwi meeting abo last o se sao. Chini netri rok bo chalak tongo, chini bwrwi rok netri rok bo. Je date samni nokhla baknai, abo joto last o sao. Je puila phai thanai hinkhe khwnanai hinkhe ba. Meeting o phai thangkha sab sab tong khe bai Gita, bai Monihar, bai Sindhu, hinkhe wngkha madam o Agartala ni, wngkha puro porishodo vote lorinai bo tongo hwnwi simi sai mankha.